of Her Majesty Queen Sirikit, the Queen Mother. Thank you very much. Swadika. Good afternoon, ladies and gentlemen. A warm welcome to Thailand Brass New Horizons, presented by Harmony Action Through the Arts. I am Prat Sirasit Sukshalikit Wong, and it's truly my honor and absolutely thrilled to be your MC for this beautiful afternoon to witness the New Horizon together with all of you. The title New Horizon is truly appropriate for our concert this afternoon. With this event, Thailand Brass launches a dynamic new partnership with Yong Sing Music, a leading supporter of brass musicians in Thailand, and Harmony Through Action Through the Arts, a UK charity focused on giving disadvantaged young people the opportunities through music performance and education. The concert today also marks the debut performance of Thailand Brass in this beautiful, stunning hall, NT Hall, a venue that perfectly complements the ensemble's rich and vibrant sound. So, ladies and gentlemen, please sit back, enjoy the acoustic experience you're gonna have this afternoon, and enjoy the performance of our musicians today with your mobile phones all in silence mode. Once again, please make sure your mobile phone is turned off into the silence mode. But for every photo and video you are going to take this afternoon, please make sure you use two hashtags, hashtag Thailand Brass and hashtag We Are Harmony. Alright, our first piece is the Gustav Holst Second Suite in F, which was composed in 1911 and is a four-movement work based entirely on English folk songs. It opens with a lively march featuring Morris dance tunes, followed by a calm song without words. The third movement evokes a blacksmith at work with rhythmic anvil strikes, and the suite ends with a playful fantasia combining the Irish jig, Irish washerwoman, and the folk melody, Green Sleeves. The suite is renowned for a skillful blend of folk melodies, making it a beloved staple of the Thailand Brass repertoire. Ladies and gentlemen, if you're now ready, please give us a big hand for the Thailand Brass.
Ladies and gentlemen, and that was the Gustav Holst second suite in F. Now, after hearing the performance, let us hear a few words from the Thailand brass players as well. I would like to take this opportunity to have some interview which will be conducted in both in Thai and English. For the first person we would like to have the honor to talk more about Thailand brass is our Ajahn Bert. So staff. Ajahn Bert วิโรจน์ศรีสุขนันทระครับ Now, could you please tell us a bit more about how Thailand brass first began? อาจจะรบกวนอาจารย์เล่าสั้นๆนะผมว่า Thailand brass มีจุดเริ่มต้นความเป็นมาอย่างไรบ้างครับก็เริ่มนับถอยหลังไปเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับก็ปัจจุบันนี้วง Thailand brass ก็4ขวบนะครับก็จุดเริ่มต้นคือผมชวนอาจารย์พอครับว่าเรามาทำวงบราสด้วยกันดีกว่าเพราะว่าเราอยากจะเผยแพร่บทเพลงของเครื่องบราสแล้วก็การสอนรวมถึงการแสดงดนตรีในกลุ่มเครื่องบราสในบ้านเราก็เลยได้เกิดกำเนิดวงอันนี้ขึ้นครับ And why are the new partnerships with Yongsen Music and Harmony Action Through the Arts are important to Thailand brass at this very moment ไม่แน่ใจว่าแล้วในปีนี้เนี่ยที่มีการร่วมมือกับทาง Yongsen Music แล้วทาง Harmony Action Through the Arts มีความสำคัญยังไงกับทาง Thailand brass มั้งครับครับแน่นอนครับก็ก่อนอื่นเลยกับย่งเสงนะครับก็เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าร้านย่งเสงนี่ขายเครื่องดนตรีก็มีแบรนด์ชั้นนำระดับสากลระดับโลกมากมายนะครับแล้วก็นอกจากว่ามีสินค้าคุณภาพแล้วก็ทางร้านก็เล็งเห็นถึงผู้เล่นรุ่นใหม่ๆแล้วก็นักดนตรีอาชีพรวมถึงน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยก็เลยทางร้านอยากจะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆทางด้านดนตรีก็เลยเกิดความร่วมมือกับ Thailand brass ครับส่วนอีกองค์กร Harmony Action Through the Arts ครับก็องค์กรนี้ก็คือผมรู้จักมาเมื่อ2-3 ปีก็ผ่านคุณพอครับก็เป็นองค์กรที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็สนับสนุนโดยเฉพาะเยาวชนดนตรีนะครับสร้างกิจกรรมให้โอกาสเด็กแล้วก็เหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่าไงครับระดมแสดงคอนเสิร์ตหาทุนแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ที่ต้องการแล้วก็เมื่อประมาณสัก2 ปีที่ผ่านมาก็มีน้องๆคนนี้มาด้วยครับมัธยมบ้านบางกะปิก็ดีก็ได้รับทุนเป็นซื้อเครื่องดนตรีแล้วก็ทางฮาร์โมนีก็มอบให้กับโรงเรียนบ้านบางกะปิฉะนั้นสององค์กรหรือว่า2 หน่วยงานนี้ก็มีความสำคัญกับนักเล่นหรือว่าผู้เล่นดนตรีโดยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือมืออาชีพก็ทั้ง2 องค์กรนี้ก็มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรมดนตรีของบ้านเราครับผมขอบคุณมากเลยครับ So Ajahn Bert has just mentioned that Thailand brass is now 4 years old and the beginning of Thailand brass is to spread to make brass repertoires more known among the audience and that's why Ajahn Bert and Ajahn Paul have met and start the Thailand brass ensemble. For the partnership, the very important one that we have this year with Yongsen Music and also with the Harmony Action Through the Arts is because all 3 parties, both the ensemble and both the organization and Yongsen Music have something in common and that is a true commitment to develop the future generations of artists in Thailand.Right now, so thank you very much อาจารย์เบิร์ตขอบคุณมากครับอาจารย์ผมขอเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับด้วยความยินดีครับก็จะเพิ่มว่าสำหรับวง Thailand brass นะครับพวกเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนการสอนแล้วก็การแสดงในกลุ่มเครื่องบราสของนักเรียนแล้วก็รวมถึงนักดนตรีอาชีพในบ้านเรานะครับทางวงก็หวังว่าเราอาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นพื้นที่ให้นักดนตรีแล้วก็นักร้องรุ่นนักเรียนนักเล่นเครื่องเป่าที่เป็นรุ่นใหม่ครับว่ามาร่วมแสดงร่วมทำเวิร์กช็อปแล้วก็ติดตามกิจกรรมของวง Thailand brass นะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นพื้นที่แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆได้มีโอกาสได้แสดงแล้วก็
เหมือนพัฒนาฝีมือขึ้นไปให้มากขึ้นนะครับก็หวังว่าแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมของวง Thailand Brass ได้ในเพจFacebook Thailand Brass แล้วก็ Instagram ชื่อ Thailand Brass เหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ So thank you very much. And Bert also adds that Thailand Brass also really want to be the platform for younger generations of brass players and musicians to help developing the society together, as well as Thailand Brass is very welcomed and would like to be the inspiration for the young artists to develop themselves and help better the future of brass players in Thailand. Don't forget, that's what he adds, don't forget to get connected with them on social medias, Facebook and Instagram. Once again, thank you very much, Bert. So now the second songs we're going to hear, the second part is two movements from Leonard Bernstein, West Side Story, Tonight, and I Feel Pretty. West Side Story is Leonard Bernstein's greatest and best love musical about rival gangs and a tragic love story in 1950s New York. The arrangement for brass quintet features two iconic songs from the show Tonight, a romantic love song which is happening between Tony and Maria, expressing the love and hope for the future. And another song, I Feel Pretty, a joyful solo sung by Maria, celebrating her happiness and excitement in love. Ladies and gentlemen, this is Leonard Bernstein, Tonight, and I Feel Pretty.
Ladies and gentlemen, we have heard Leonard Bernstein, and we have heard from our trumpeter of the ensemble. I would like now to have a few words. Let us hear some words from our horn player. May I now invite อาจารย์ครับผมอาจารย์กฤษครับผม Let me invite you shining bright in the middle of the stage here. มีทราบมาว่าจริงๆแล้วตัว French horn เนี่ยจริงๆเล่นค่อนข้างยากก็เลยไม่แน่ใจว่าจุดเริ่มต้นของอาจารย์ทำไมถึงเลือกเล่นเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครับอาจารย์เป็นประวัติของการเลือกเครื่องดนตรีผมก็จะยาวหน่อยนะครับต้องทนฟังหน่อยครับจริงๆแล้วเริ่มมาจากพี่ชายผมเล่นอยู่ในวงดนตรีเสร็จปุ๊บพอผมเข้ามัธยมก็อยากเล่นเหมือนพี่ชายก็เลยบอกว่าอยากเล่นวงจะเล่นเครื่องอะไรดีพี่ชายบอกเลยนะโอ้ลองเลือกเป็นชอนมูซิ่งไม่เคยคนเล่นไม่เคยคนรู้จักแต่เสียงเพราะนะผมก็แบบไม่รู้จักเครื่องอะไรเลยรู้จักแค่ฟลุตแซก2 อย่างต้องทำเป็นอย่างมีเครื่องแบบเพราะมากเลยโอเคเอาเครื่องนี้แล้วกันมีใครรู้จักเรารู้จักคนเดียวกันก็เริ่มเล่นมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยาวนานมากเลยครับก็อยู่กับเครื่องนี้ท่านมาตลอดจนกลายเป็นแบบของผู้ใจเลย So อาจารย์กฤษวิกรวงศ์ when he just mentions about his journey why he fell in love with the French horn and actually it happens because he had his brother recommending him to pick up this instrument because it's rare, it's hard to find anyone playing French horn and since then he has been with the instrument all along his musical career แล้วก็จริงๆไม่แน่ใจว่านอกจากอาจารย์จะเล่นกับทาง Thailand Brass เนี่ยอาจารย์มีกิจกรรมหรือเล่นดนตรีหรือว่ามีการแสดงในกลุ่มอื่นหรือมี performance ที่อื่นบ้างไหมครับอาจารย์ก็จริงๆแล้วในอดีตนะครับผมก็เล่นกับหลายวงดนตรีตั้งแต่แบงคอกซิมโฟนีออร์เคสตราไทยแลนด์ฟิลฮาร์โมนีก็วงไหนไทยอื่นเล็กๆน้อยๆบางโอกาสพอผมมีครอบครัวลูกเล็กๆก็เลยต้องหยุดกลายเป็นพ่อเต็มตัวนะเลยไม่ได้เล่นวงดนตรีแล้วแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเล่นกับไทยแลนด์บราสผมเป็นคนก่อตั้ง Thailand Horn Club นะครับปัจจุบันนี้เป็น Thailand Horn Society ซึ่งเราก็จะมีการจัดกิจกรรมสำหรับคนเล่นฮอร์นโดยเฉพาะเลยก็เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาที่จัดกิจกรรมไปก็มีนักเล่นฮอร์นรุ่นใหม่ที่สนใจการเล่นฮอร์นมารุ่นประมาณ200 คนได้ครับทีนี้น่ายินดีที่ว่าเครื่องดนตรีที่เราเมื่อก่อนเนี่ยมีคนเล่นน้อยมากปัจจุบันนี้ก็คนเล่นมากก็คือปัจจุบันนี้จริงๆแล้วผมเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์คณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นอาจารย์พิเศษให้กับที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยครับ2 อย่างนี้ตอนนี้เป็นงานหลักๆ That's a long profile. I'll try to catch up everything. Please make sure I don't miss any of your title. So basically, he has been with BSO, also TPO, and he also one of the founder of the Thailand Horn Club, which has changed the name to Thailand Horn Society. And he has now lost his uniqueness in playing French horn because there are many more young artists playing French horns right now. As well as he's a father too, so he cannot really focus much on the music anymore because he also has a love for his children. And currently he's also a teacher at the special lecturer, I would say, at theศรีนครินทร์วิโรจน์ University as well as จุฬาลงกรณ์ University in the fine art departments for both universities. I catch up everything. Do I? Okay. Thank you very much, and please give him a big hand. All right, now we're going to listen to 2 pieces by composers who without doubt would have been a big influence on Leonard Bernstein, which is Scott Joplin and George Gershwin. Scott Joplin's The Easy Winners is a landmark ragtime piece known for its lively syncopation and refined structure, highlighting Joplin's role as the father of the ragtime. George Gershwin's fascinating rhythm builds on this ragtime foundation by incorporating jazz rhythms and harmonic sophistication, marking a bridge between ragtime and jazz. Joplin's ragtime really influenced Gershwin,
who was the first composer to expand American music by blending jazz and classical forms. Leonard Bernstein, in turn, drew from both Joplin and Gershwin's rhythmic innovation and jazz influence, integrating these elements into his own dynamic and diverse compositions, thus continuing the lineage of American musical development. Ladies and gentlemen, please wait no more and welcome the Thailand Brass once again. That was Joplin's Easy Winners and Gershwin's Fascinating Rhythm. So now let's meet the latest addition to Thailand Brass, who is giving his first ever concert. Today, I would like to invite Ajahn K. Thirayut Thuk Mongkol, please.
เลือกจะเล่นตัวเครื่องดนตรีที่มีไซส์ขนาดนี้มันมีคอนเนคชั่นอะไรกับเราเป็นพิเศษไหมครับ ก็จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมเป็นคนตัวไม่ค่อยใหญ่เนาะเพราะงั้นพอจะเดาได้ว่าผมไม่ได้เลือกโดยสมัครใจนะครับ ก็คือตอนแรกตอนที่เข้าโรงเรียนตอนแรกครับผมไปต่างเพื่อนครับแต่ทีนี้ผมเป็นคนค่อนข้างขี้อายครับไม่กล้าพูดเขาถามว่าใครอยากเล่นทรัมเป็ตบ้างใครอยากเล่นทรอมโบนบ้างผมก็ไม่ได้พูดอะไรจนสุดท้ายเนี่ยเหลือแค่ผมกับเพื่อนที่ตัวใหญ่กว่าผมประมาณ2 เท่าครับซึ่งคนนี้อยากเล่นทูบาอยู่แล้วครับเขาก็เลยแบบงั้นเล่นทูบาแล้วกันนะครับผมก็กลายมาเป็นผมทุกวันนี้ครับเล่นทูบา So I was asking Ajahn K Thirayutu Mongkon about how he came to again fall in love with this very big daddy of brass ensemble, the tuba, and fortunately, actually he was chosen by fate that during his school time and when he gets to choose what the instrument he would play, he was a shy person and he wouldn't really speak up to really select like which one I would like to play. So he ended up being the last one and being assigned to tuba. I'll to add up a bit. At first, I really want to play French horn. Yeah. This one now, I think this one is better. Oh, okay. You're not the one. You also want to play the French horn, but now this is your coolest instrument to hang on with. Okay. And now English. And do you have any recommendations for all the brass players to maybe have a go with the tuba or with playing the brass instruments overall มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับตัวน้องๆศิลปินรุ่นใหม่เนาะที่จะเข้ามาเล่นตัวเครื่องทองเหลืองหรือว่าตัวทูบาเป็นพิเศษไหมครับก็ผมคิดว่าคนที่อยากจะเล่นเครื่องทูบานะครับโดยปกติแล้วก็น่าจะเป็นคนที่จิตใจดีแล้วกันเพราะว่าคือคนอื่นเล่นแต่พาร์ทที่แบบเท่ๆทั้งนั้นเลยเล่นโซโล่บ้างเล่นเมโลดี้บ้างทูบาส่วนมากก็จะเล่นเป็นแบบเบสไลน์นะครับเพราะงั้นเป็นคนเผยแผ่น้ำใจอะไรนะครับก็มันสนุกครับจริงๆมันค่อนข้างสนุกนะครับทำได้หลายอย่างแล้วก็ยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกไปใหญ่เพราะงั้นผมก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันถ้าใครที่สนใจนะครับ So for Ajahn K, tuba is a very playful and a very generous instrument to choose to play because most of the time we will play as a bass of all the ensembles. So that is the thing that perhaps you got to develop as a tuba player. Alright, thank you very much ขอบคุณมากครับอาจารย์เคอาจารย์เขียนยุทธมงคลครับ I'm afraid to help you because I might not be able to afford this if I like fall down or whatever. Alright, now it's time for Christmas. Thailand Brass are now going to enthrall us with some Christmas classics really arranged for brass quintet. Christmas Crackers by John Iveson is a festive and lively piece typical of the Christmas season repertoire in the brass world. You will recognize 3 classic Christmas songs in this arrangement: Jingle Bells, Deck the Halls, and Good King Wenceslas. Also after Christmas Crackers, Thailand Brass will be joined by our guest horn player, Ajahn Chalankon Ketnuam, who with Dr. Tommy Thayarat Sopunpong will on drum kit complete the full complement of the musicians of Thailand Brass. They will then perform the carol medley for brass consisting of Eric Lidson's Brilliant March Christmas Joy and Real Bright Beautiful arrangement of Infant Holy, concluding with Martin Kortner's superb arrangement of the timeless Christmas classic Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ladies and gentlemen, let's get merry!
brass on the Christmas theme will get merrier because we are going to get bigger at this very moment. I think it's the time that everyone has been waiting for. I would like to invite all our young artists, our young brass players onto the stage, as well as our stage crew to arrange the stage. ขอเรียนเชิญนะครับศิลปินรุ่นยาวทุกท่านเลยนะครับผมที่บริเวณหน้าเวทีนะครับเรามาเตรียมตัวแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันกับ2เพลงที่เหลือของคอนเสิร์ตในบ่ายวันนี้นะครับ At this time I would like to have a few words with one player of Thailand brass who seems to have the most interesting, in my opinion, the most interesting instrument in his hand right now. สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เอ็มธนภูมิศรีวิเศษสวัสดีครับ So actually, as you can see, this instrument is the only instrument that have a slide like this. So maybe can you tell about it more for us, just for my curiosity and for academic purpose, like why it has to be a slide and the history of this instrument, like how it come to be. Academic history เราใช้เวลาตรงนี้เพื่อให้เด็กๆเขาได้เซตอัพสเตจอะไรกันนะครับก็ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับปัจจุบันเราไม่เรียกมันว่าทรอมโบนนะฮะแต่ว่าย้อนกลับไปสัก500 ปีแล้วกันนะก็มีเครื่องดนตรีแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะแต่ว่าเป็นเครื่องเล็กกว่ามากๆนะครับเบลตรงนี้อาจจะเท่าเบลทรัมเป็ตเองแต่ว่ามีสไลด์แบบนี้ขออนุญาตนะอาจารย์ผมถือไม้ให้แล้วอาจารย์จะได้เผื่อจะชี้อะไรจะได้สะดวกครับผมครับผมคือสมัยก่อนเนี่ยเครื่องนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เรียกเขาว่าทรอมโบนเราเรียกว่าแซกบัตแซกบัตที่แปลว่าถุงอะไรอย่างงี้ป่ะแซกบัต SSCK ครับผมแล้วก็เป็นเครื่องเล็กๆกว่านี้แต่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับมีสไลด์แบบนี้ด้วยนะครับเบลอาจจะเท่าทรัมเป็ตเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้ก็จะเล็กกว่านี้หน่อยใช่จะเล็กกว่านี้แบบเนี่ยเหมือนถ้าเบลตรงนี้เนี่ยจะเท่าประมาณโอเคครับผมแล้วก็สมัยก่อนสัก400 ปีนะ400-500 ปีที่แล้วก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้ในโบสถ์จะเป็นเล่นเพลงเป็นคอรัลเล่นในโบสถ์แล้วก็จะเล่นเอาไว้เป็นคอรัลเล่นกับคอรัสที่เป็นร้องเพลงโบสถ์ครับผมแล้วก็มีอยู่3ขนาดนะครับก็มีอัลโตเทเนอร์แล้วก็เบสสมัยก่อนก็ใช้แบบนั้นจนมายุคสักมีวงออร์เคสตรานะครับแล้วก็พัฒนาเครื่องดนตรีให้ใหญ่มากขึ้นนะครับจนมาใช้เนี่ยออร์เคสตรามากขึ้นในโอเปร่ามากขึ้นเราเลยเปลี่ยนมาใช้คำว่าทรอมโบนจริงเป็นภาษาอิตาลีนะครับมาจากคำว่าทรอมบ้าแปลว่าทรัมเป็ตนะฮะส่วนทรอมโบนเนี่ยแปลว่าแตรใหญ่แต่ทรอมบ้านี่คือทรัมเป็ตเราเรียกว่าทรัมเป็ตจริงแต่ว่าสมัยก่อนเราเนมว่าเป็นแตรทรอมโบนก็เป็นแตรใหญ่ขึ้นใช่แบบนั้นไซส์เปลี่ยนชื่อก็ต้องเปลี่ยนใช่ใส่โตตามสมัยครับผมส่วนในภาษาเยอรมันเนี่ยเครื่องนี้เขาจะเรียกว่าโพซาวใช่ครับพวกทรอมโบนหลายตัวก็โพซาวเน่แบบนี้เน่ใช่ในเยอรมันเขาก็จะใช้มาตั้งแต่สมัยบาโรกแล้วเหมือนกันก็เรียกว่าโพซาวนี้แล้วก็ปัจจุบันเราก็เรียกเครื่องนี้ว่าทรอมโบนเป็นติดตามไปแล้วเยอรมันก็เรียกโพซาวเพราะเราจะไม่เรียกว่าแซกบัตแซกบัตก็แต่ว่าเครื่องดนตรีแซกบัตที่เป็นเครื่องเล็กๆแบบนั้นก็ยังมีอยู่ก็ใช้ในงานเฉพาะเหมือนแตกลายวิวัฒนาการอย่างนั้นนะครับอาจารย์เครื่องที่เป็นไซส์เล็กก็เรียกเป็นชื่อเดิมแต่ก็ใช้ใน purpose แบบเดิมแล้วก็แนวเพลง composition แบบเดิมตัวเครื่องที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมแล้วจนเราเรียกว่าทรอมโบนในปัจจุบันก็จะมีไซส์มีหลายไซส์หลายกลุ่ม4อย่างก็มีครับผมที่ใช้หลักๆในออร์เคสตราก็จะเป็นอัลโตเทเนอร์แล้วก็เบสอัลโตเทเนอร์เบสครับผมอาจารย์ผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องขยับที่งานสามารถแจ้งได้ไหมครับว่าทางผมกับอาจารย์ที่จะไปทางไหนเดี๋ยวเราขึ้นหน้าสักนิดขออนุญาตข้างหน้าไว้นิดนะครับโอเคโอเคได้ครับผมอาจารย์ทีนี้ภาษาอังกฤษล่ะผมพูดอะไรไปบ้างแล้วนะครับโอเคผม just a quick recap we asked him about how this instrument ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมรีแคปให้ we just asked him อาจารย์ about the trombone why like because of my curiosity as well and just for everyone to know that this seems to be the only instrument on the stage with a slide how it comes to be so he dates back like 500 years ago when it's much smaller size of the trumpet and it's just called sack okay and then later on
that instrument continues to develop and serve more purposes, not just for the church music, but also in bigger orchestra, bigger ensembles, and change the name into trombone, while in German it has another name, Posaune. Posaune. But that is the thing that we see. Puro Posaune. Okay, Posaunen. That is the thing that we see, the special thing that we see now. And please feel free if we need to move out. I think the kiss is ready. If this is ready, you avoid the questions. Okay, I'll take that. But anyway, I want to keep everyone waiting, so please feel free to come up closer to the stage, closer to our young artists, to witness the new horizon together. Ladies and gentlemen, I give the floor back to the bigger Thailand brass. ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ Thank you very much.
I believe everyone is thrilled, and seems like there's one person who has been with us on the stage from the beginning of the performance but has not speak. So it has to be you, Paul Archibald, ladies and gentlemen. And I promise I'll keep it very sweet and short. But I have to say thank you so much for coming to our concert this afternoon. It means a lot to all of us to play to such a fantastic audience. So my name is Paul Archibald, and I'm a trustee of the charity Harmony Action Through the Arts. And as you've heard, the charity exists really to provide meaningful music to young people under the age of 25 and to offer support for children or young people who might not have the means to be able to benefit from these incredible opportunities. I think the great thing is that music has brought us all together here today. It has connected people from all walks of life, from different backgrounds, and we are here to celebrate these amazing musicians and performers. And I think I'm correct in saying the impact of music on these young lives will be profound, because music is a place that encourages creativity, self-expression, and very importantly offers friendship networks that will last a lifetime. But none of this would be possible without your support. So this afternoon, I warmly invite you to continue supporting Harmony in any way that you can. Be part of our community by becoming a friend of Harmony, which you can do so by joining our Line Friends group, which will cost you nothing, so it's completely free, but we'd love you to join so that we can keep you updated with occasional updates about the charity's news and, importantly, upcoming concerts. There might be those of you that want to think about taking a bigger step, and the trustees of the charity would be delighted to welcome interest from anyone who is interested in joining our board of trustees. Being a trustee of a music charity is a hugely rewarding opportunity to get involved with something that's very exciting, and with the case of Harmony, already has many wonderful projects in development. So more information about being a trustee, the role of a trustee, you can find in your program. But very importantly, the next date for your diary is Sunday, January the 25th, 2026. This will be an amazing concert at the Siam J&K Wookhouse, the first boutique warehouse in Thailand, and guest artists will include Thailand Brass, Chulalongkorn, Wind Ensemble, the Bangkok Concert Singers, along with top Bangkok jazz group One Man Standing, who will be performing an after-concert performance in the garden right next to the Chao Phraya River, which is an amazing, beautiful place. There'll also be a fabulous opportunity for our young singers and musicians to perform in the world premiere of a song called Stand. It's a song specially commissioned for Harmony Action Through the Arts, and I'm very grateful to Siam J&K for supporting this concert. So thank you so much. So once again, thank you for joining us today. Thank you for supporting Harmony, and please join our line group for updates about our exciting future events. Thank you. Thank you very much, Mr. Paul Archibald. Please join the line group, as well as please join us for the last song we are going to perform for the finale piece of this performance, Happy.
Ladies and gentlemen, and that is Thailand Brass New Horizons. What a lovely way to end the concert.